Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем халӗ те стройра. Паян Ҫӗнӗ Шупашкарти 11-мӗш пушар чаҫӗнче Афанасий Васильев фронтовика ҫуралнӑ кун ячӗпе чысларӗҫ. Афанасий Васильевич Вӑрмар районӗнчи Ичеснер Атайкасси ялӗнче 1926 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Анчах та 43-мӗш ҫулхи кӗркунне каччӑн вӑрҫа кайма ят тухнӑ. Тӗрлӗ ҫӗрте ҫар ӑсталӑхне вӗреннӗ хыҫҫӑн чӑваш салтакӗ Украинӑн тӑваттӑмӗш фронтне лекнӗ. Унта вӑл икӗ хут аманнӑ. Чӑваш Ене таврӑнсан та Афанасий Васильевич пархатарлӑ професси суйласа тӗрлӗ пушар хуралӗнче тӑрӑшма пуҫланӑ. Малтан инспектор, кайран ертӳҫӗ пулнӑ. Пур енчен те яланах пуҫлӑх пулнӑ пирки йӗркеллӗ тытса пынӑ. Ҫавӑнпа та халь те ӑрусемпе тӗлпулусенче ирттернӗ чухне яланах штачӗнен нихҫан та вӑл ҫук тесе каламасть. Ун вӑхӑчӗ яланах вӑл вӑхӑтне тупать, тӑрӑшать, мӗншӗн тесен вӑл ҫавӑн пек ответлӑ ҫын. Ветерана 93 ҫул тултарнӑ ятпа Раҫҫейӗн Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Станислав Антонов саламларӗ. Раҫҫей министрӗн хушӑвӗпе Афанасий Васильевича ведомствӑн хисеплӗ ветеранӗ пулнине ҫирӗплетекен паллӑпа чысларӗ. Эп питӗ савӑнтӑм, конечно, куншӑн. Ҫавӑн пек чысланӑшӑн. Ывӑлӑн кун пек мероприяти тӑвас тесе. Вӗсене сӑнатӑп, сывлӑх сунатӑп. Хисеплӗ ветеран 43 ҫул ӗҫ стажӗ пухнӑ. Чылай ҫамрӑка тӳрӗ кӑмӑлпа пушар хуралне явӑҫтарнӑ. Вӑл ман аттепе пӗр шкул, Энӗшпуҫ шкулне пӗтернӗ. Ҫав шкулта вӗсем ҫичӗ класс пӗтернӗ. Пирӗн аттепе вӗсем питӗ туслӑ пулнӑ. Пирӗн атте пушар хуралӗнче ӗҫленӗ. Вӗсем пӗрле ҫак хуралта ӗҫленӗ май туслӑ ҫеҫ мар, тата нумай япаласем туса пынӑ. Пирӗн ялта паянхи куна 56 пушар хуралӗн офицерӗсем, 80 ытла пушар хуралӗнче ӗҫлекен или ӗҫленӗ ҫынсем. Пирӗн яла тӗрӗссипех калаҫҫӗ, пушар хуралӗн кузници теҫҫӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи чылай ҫамрӑк паян та аслӑ ӑрури ентешӗсенчен тӗслӗх илсе вӗсен пархатарлӑ ҫулӗпе утма тӑрӑшать. Ман атте пожарный пулнӑ, ҫавӑнпа эпӗ кайнӑ МЧСа. Шкулта чухне ӗмӗтленнӗ ҫулавҫӑ пулма. Пирӗн Энӗшпуҫ ялӗнче питӗ нумай ҫын пушар хуралӗнче ӗҫлекеннисем. Вӗсем питӗ нумай ветерансем ӗҫлекеннисем те халь те. Эпӗ суйланӑ ку профессине уже пӗчӗкренех. Мӗншӗн тесен ма питӗ килӗшет ҫак професси. Халӗ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ ӗмӗтленетӗп хам республикӑра ӗҫлеме. Чӑваш Енре халӗ Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫленӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем Афанасий Васильевичпа пӗрле виҫҫӗн юлнӑ. Ҫавӑнпа та ватӑсем уйрӑмах пысӑк хисепре. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.